Hello, welcome back everyone. Basic networking tutorial 29 မှာ OSI 7 layer အကြောင်းပြောကြည့်အောင် OSI 7 layer ကိုအသေးစိတ်ရှင်းပြတော့ဘူး။ဘာလို့လဲဆိုတော့အသေးစိတ်ရှင်းပြလို့ရှိရင်လည်းအချိန်ကုန်နေပြီးလို့ရှိရင်နောက်တော့လည်းမေ့မှာပဲ။အဲ့ခါကျတော့ OSI 7 layer ရဲ့တိတိနဲ့အချက်လေးတွေကိုပဲကျွန်တော်ပြောပြမလို့အပ်တဲ့ဟာတွေကိုမပြောပြတော့ဘူး။နောက်ဖြည်းဖြည်းချင်းနဲ့tutorial တွေလေးတိုင်းနဲ့ OSI 7 layer ကလေ့လာစရာမလိုဘဲနဲ့မတိမတာလေးသူကနားလည်သွားလိမ့်မယ်။ Okay ဒါကျွန်တော်ရဲ့ဒီ target ပေါ့နော်။ဟုတ်ပြီ။အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်ကြည့်အောင် website 7 layer website 7 layer ကဆိုရင်ဒီဘက်မှာ computer တစ်လုံးနဲ့တစ်လုံးဆက်သွယ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူက theory ရသူက layer 9ခုရှိတယ်လို့သူကပြောတာပေါ့နော် application layer presentation layer session transport network detailing and physical layer ဒါကျိုး physical link က wire နဲ့ချိန်ထားတယ်သူက data ကဒီကနေဖြတ်သွားပြီးတော့ဒီကနေဒီကိုသူကပို့တယ်ဆိုပြီးတော့သူကအဲ့လိုမျိုးအချမ်းမြင်နားလည်လို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော် okay အဲ့တော့ဒီနေရာမှာဒီလောက်ဆိုလို့ရှိရင်လုံလောက်တယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ချက်သိရမှာပါလဲဆိုရင်သူကphysically ရဒီကျွန်တော်ဒီဗီဒီယို tutorial ဒီဗီဒီယိုလေးကိုပြချင်တယ်ဒီဗီဒီယိုလေးကတော်တော်လေးကောင်းတယ် hub ရဲ့ switch router ရဲ့သူကရှင်းပြထားတယ်နောက်တော့မှကိုပါကို YouTube မှာရှာပြီးတော့ကြည့်လိုက် hub switch router ဆိုပြီးတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်ဗာပြချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ okay သူကဒီ website 7 layer မှာသူကဘာကိုပြောလဲဆိုရင်သူကပထမဆုံးသူ physical layer မှာ raw data တွေတွားလို့ပြောတယ်0တွေ1တွေ1တွေ0တွေတွားလို့ပြောတယ်ပြီးနောက်ထပ် layer တစ်ခုက data link layer လို့ခေါ်တယ်အဲ့ data link က MAC address က MAC address ရှိရယ် MAC address ကဒီ layer မှာရှိရယ်လို့ပြောတယ်ပြီးနောက်တစ်ခုက IP address ကျွန်တော်သိခဲ့တယ်အဲ့ဒီဟာ network layer မှာရှိတယ်အဲ့တော့ तू ကဘာထပ်ပြလဲဆိုရင်ဒီပုံလေးကိုကျွန်တော်ဘာလို့ကြိုက်လဲဆိုရင် तू ကကျွန်တော်တို့ပြောခဲ့တဲ့ hub ဆိုတဲ့ device ဒီ physical layer မှာလုပ်တယ် layer 1 device လို့ပြောကျွန်တော်တို့ကဒါ layer 1လို့ခေါ်တယ် layer 1 device ဆိုပြီး तू ကပြောတယ်ဒီနော်နောက်တစ်ခုက switch ကို layer 2 device ဆိုပြီးတော့ပြောတယ်ပြီးနောက်တစ်ခုက router ကိုကျွန်တော်သိခဲ့ router ကို layer 3 device Other things. Since routers work with IP addresses, they operate on the network. router ဆိုရင် IP address ကိုအသုံးမျိုးလုပ်တဲ့အတွက်သူ network ရမှာလို့အကြမ်းမြင်ကျွန်တော်အနေနဲ့ OSI 7 လေးကိုကျွန်တော်လေ့လာလို့ရတယ်အကြမ်းနဲ့ layer ကိုကျွန်တော်သိချရှင်းမပြတော့ဘူးအဲ့ထားလိုက်တော့ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ okay နောက်တော့ဒီ tutorial ကိုကျွန်တော်ကြည့်စေချင်တယ်ဒီ video လေးကိုကျွန်တော်ကြည့်စေချင်တယ် hub switch or router network device explain ဆိုတော့တော်တော်လေးကောင်းတယ်ဒီမှာကြည့်အောင်သူ switch ကိုကျွန်တော် internet မှာရှာရင်းနဲ့တွေ့တယ်သူ switch ကိုရှင်းပြသွားတာတော်တော်လေးကောင်းတယ် hub ကိုရှင်းပြသွားတယ်တော်တော်လေးကောင်းတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် switch အပိုင်းကိုကြည့်အောင်Our hub kept a list of where every host can be reached, then it would be able to send every packet straight to its destination without spamming the entire network. That's what switches do. In this example, we've plugged in computer A to port 1 and computer B to port 6. Each network card has a unique address that switches can use to identify a computer. Okay, ကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့ switch မှာသူ့ရဲ့ဒီ MAC address table ဆိုတာရှိတယ်ဆိုပြီးပြောခဲ့တယ်အခုတော့ဒီမှာဆိုရင်ဒီ switch မှာ table တစ်ခုရှိတယ်မှာ port က switch မှာ port 6ခုပါတယ်ဆိုတော့ဒီ computer A ကဒီ port 1မှာတက်ထားတယ် computer B က port 6မှာတက်ထားတယ်ဆိုတော့သူကပြောတယ် They're called MAC addresses ပြီးရင်နောက်တစ်ခုက computer ထဲမှာ MAC address ရှိတယ်သူတို့မှာ network card ရှိတယ် network card မှာ MAC address ရှိတယ်48 bit ရှိတယ်လို့ကျွန်တော်ပြောခဲ့တယ်ဒီမှာ right MAC address ဟုတ်ပြီနော်ဟုတ်ပြီစစ်ကြည့်အောင် MAC address ရှိတယ် They're not only used for Ethernet connections, Wi-Fi uses it too. If computer A has a MAC address of 6 times AA, then the switch will know that the computer with that MAC address can be reached on interface 1. In addition, we know that computer B, which has a MAC address of 6 times BB, can be found on interface 6. All this information will go into the switch table. Now, for this example, I will add 2 more computers. Computer C is hooked up to port 3, and computer D is hooked up to port 4. Okay, ဒီမှာဆိုရင် computer ၄လုံးမှာ computer A ဒီ port 1, computer B ဒီ port 6, computer C ဒီ port 3 နဲ့ computer D က port 4 မှာ connect လုပ်ထားတယ် We have our network now. Let's see how it works in practice. We always start with an empty switch table because the switch has to learn where everything လက်ရှိပထမဆုံးအနေနဲ့ switch က empty table ဘာမှမရှိဘူးနောက် switch က
ဘယ် computer ကဘယ် port မှာ connect လုပ်ထားတာကို तू က learn လုပ်လေ့လာလိမ့်မယ် is. And in this example, we will send a packet from computer A to computer C. At this point, the switch does not know where C is, so it will just behave like a hub and flood everything. Okay ပထမဆုံးအနေနဲ့ A ကနေပြီးတော့ C ကိုဆက်မယ်အဲ့မှာ switch က switch TV ထဲမှာဘာမှမရှိတဲ့အတွက် switch က hub အတိုင်းပဲသူကအလုပ်လုပ်တယ်ပထမဆုံးသူဘာလို့ဆိုရင် packet တွေအကုန်လုံးကိုသူ C ကို D ကို B ကိုသူကပို့လိုက်တယ် But it's learning. By checking the MAC address in the packet sender field, it learns that computer A can be found on port 1. It will store this information in its switch table. Now watch what happens when we send a packet from computer C to computer A. Since the switch knows that computer A can be reached on port 1, it doesn't have to flood the entire network. It only has to send the packet to port 1. The switch now knows where computer C is and adds a new entry to its switch table. Hubs and switches are devices that can be used to create networks. အဲ့တော့ तू ကခုန switch ကိုရှင်းပြသွားတယ်တော်တော်လေးပုံလေးနဲ့တော်တော်လေးလှတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်ဒီ tutorial ဒီ YouTube video တွေကိုဒီထဲမှာကျွန်တော်ကိုယ့်ဘာကိုထပ်ပြီးတော့လေ့လာဖို့ကျွန်တော်အကြံဉာဏ်ပေးတယ်နောက်ပြီးတော့ तू router လေးကိုရှင်းပြရလဲပို့ပြီးတော့ကောင်းတယ်ရှင်းတယ်အဲ့ကြည့်ကြည့်အောင် But what if we want to send packets between those networks? That's where routers come in. Say you want to send a packet to your search engine from your home laptop. Once you send your packet to the internet, how does it find its way to the search engine server? That's the work of routers. Once you send the packet to your internet provider, routers make sure that your packet is passed on from network to network so that it eventually reaches its destination. If all goes well, that is. You probably have your own router at home too. It forms a bridge between your own private network and the network of your internet provider. Through the network of your internet provider, you can reach the rest of the internet. ဟုတ်ပြီနော်ခုဆိုရင် तू ကဘာပြောလဲ router ကျွန်တော်တို့အိမ်နေမှာလဲ router ရှိရ internet ဖိတ်ထားဆိုလို့ရှိရင်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ home computer လေးတွေကဒီ router ကိုတွားတယ် router နေမှာကျွန်တော် internet service provider ကိုဖြတ်ပြီးတော့မှတခြားကျွန်တော်တွားခြင်းနဲ့ YouTube တို့ Facebook တို့ Google တို့တခြားသတင်းဌာန website တွေကျွန်တော်ကြည့်နေတဲ့ဟာတွေကို connect လုပ်သွားတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အခုဒီ tutorial မှာ OSI 7 layer အကြောင်းအကျဉ်းကျွန်တော်ပြောခဲ့တယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်သိစေချင်တာကဒီ OSI 7 layer ရဲ့ base layer မှာဘာလုပ်တယ် raw data MAC address က layer 2 network ဆိုလို့ရှိရင် IP address က layer 3နောက်က hub solution physical layer မှာ layer 1 device လို့ပြောတယ်ဒါကို data link ဆို layer 2 switch က layer 2 device လို့ပြောတယ် router က layer 3 device ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က data လို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော် alright so this is tutorial 29 and thank you very much everyone and see you in the next tutorial